Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces lawv cais kwj hoob ces kuv tuaj saib liaj na has, pom lub pas dej no muaj muaj ntses ces kuv tuaj txhom ntses os. Nrog kuv txhom ntses, ntses coob tiag tiag li os. Kuv muab dej tso, kuv muab daus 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 ces nws nqhuab li no na yom. Ces kuv los muab tsom tsom rau nej saib os, nej nrog kuv txhom ntses na, ntses coob kawg li os, tab sis tib co me me ais xwb na yom. Es lam txhom xwb os, coob tiag tiag, coob tshaj plaws, nti zaws xwb os, muaj siab tiag tiag li os. Kuv los rau lub pas nram hav zoov no na yom, lub pas nram hav zoov no ces kuj muaj coob coob kawg thiab os, coob tiag tiag li thiab na. Lub pas puag ta kuv daus daus kuv txhom txhom ces yog lub pem toj no na yom. Es daus tsis laib nqhuab ces daus laib no ces kuv twb txhom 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 ua dog dig thiab. Ces lub no yog lub nram hav no na, lub nram hav no ces ho daus laib ib nyuag nqhuab zog na. Tus no yog ntses noog lawm, tus no yog ntses pam laj na. Es lawv hu ua ntses pam laj na, sis nws tus kaum ncauj ntse li kaum ncauj noog os, tab mas nws nplua nplua tas zog. Txhom rau thoob no ces zoo no. Es kuv tsis nqa ceg koob tuaj ces kuv ib sab tes tuav xov tooj ces ib sab tes txhom na yom. Twb yog dej nqhuab tag twb txhom yooj yim na. Ib teg ib teg no. Txhom ib npag ces lawv ib teg, ib npag lawv ib teg na. Cov me nyuam ntses no mas dhia keeb tas zog thiab. Yus nyem ces yus rua hlo tes ces tawm tas li thiab. Coob tiag tiag tab sis me me ais xwb os. Coob tab sis nws me me xwb. Ntawm no ces yog kuv cug lub pob tawb no na. Kuv cug lub pob tawb no ces kuv daus los na yom. Kuv daus pub pem los. Coj los txog tsev ces kuv coj los tsaug, coj los tsaug huv li no ces coj mus ziab tshav ntuj xwb na. Cov loj zog no ces muab hau noj yom. Muaj qhauv tas zog ces mam tsaug no. Kuv pais txhom ntev ces ntses twb tuag tas. Cov loj zog no ces muab coj mus ua noj. Cov loj zog no ces muab coj ua noj. Pas qhauv na yom. Muaj khauj khaum thiab, cov khauj khaum no me ais xwb. No ces kuv muab tsaug laib huv rau ntawm lub thoob no na. Cov ntses no me me aiv no xwb os, muab coj los cia ziab xwb. Cov sab tom no ces yog cov ib nyuag loj zog na yom, ces kuv muab xaiv tso tom no, muab xaiv tso tom no ces yuav muab hau noj. Tus ntawm no yog ntses pav mooj na, muaj ib tug kiag no xwb os, txhom laib ib tug kiag no xwb. Ntxim qab kawg. Tus no ntses tuaj kub na, lub taub hau ntsoog tag, khaub khaum khaub khaum tom tom ntses. Pob tais kuv tsis kam txhom na yom, ntshai ntshai plev ces kuv muab ntaus taub hau tawg os. Es kuv los ntsib nej li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua na cov phooj ywg.